الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله, Далла хоастам ба-кх вай бусалба кхаллача. ДӀахо дар хьаметтадоагӀаргда, иншааллахӀ. Дала къахетаме волча Дала ше ер мархий бутт доазув долда вайна. Бусалба наха тӀа мел бена латта бала дӀа а боалаш, Дала ший къахетама наӀараш хьа а йийла, Дала вайна бусалба мел волчоа паргӀато яхьаш беркате мархий бутт болба укханах. Дала ший къахетамца мархий бетта чухь ший къахетама наӀараш хьаелла. ВаллахӀи, шеко яц Дала ший халкъа тӀа ший къахетам гучабоаккхаргболга. Дала вайна бусалба наха, деррига Ӏаламана тӀабена латташ бола бала дӀаайбеш, укх мархий беттаца Дала вайна кхаъ бергболга. Дала ший къахетама кӀал совцадолда вай. Тховсара белгалдоаккхаргда вай, вай тахан аьттув ба, вай цӀагӀа а долаш, вӀашта ялсмала гӀоргдолаш дола дикача хӀаман тӀа къахьега аьттув ба вай. Мархий бетта чухь вай дукха йолча хана марха дастарца а, маьждиге латтарца а дукха йоаха арахьа яккха езаш нийслора вай, амма бакъда укх шера вай цӀагӀа сайца а долаш, цӀагӀа вай дезалца ха йоаккхаш да вай, цудухьа динца долаш дола хӀама вай дезалашта хьалха а доаккхаш, цунах пайда эца хьажа деза вай. Дала цунца пайда ийцачарех долда вай. Эггара хьалха хьехам дӀаболабеш хилча тховсара масса йолча хана вай оалаш дар малагӀа да: «أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل», аьле оал-кх вай. Васкет да-кх масса болча бусалба нахага, аьле оал вай, эггара хьалха сай дегӀага а васкет деш, бусалба нахага васкет ду аз, сенца васкет ду, аьле оал вай, хьехам дӀа мел болабеча хана: «بتقوى الله», Даьлах кхера, аьле. Даьлах кхерарца нахага васкет ду вай, хӀаране ший дегӀага а деш. «فهي وصيته تعالى», цу Дала деш дола васкет да из, «للأولين», хьалха дӀа мел бахача нахага а, «والآخرين», тӀехьа тӀа мел боагӀаргболча нахага а къахетаме волча Дала ше деш дола васкет да. МалагӀа да из васкет? Дала шийх кхера йоах вайга. «وهي من أعظم وصايا النبي صلى الله عليه وسلم», вай пайхамаро даь долаш долча доккхагӀа долча васкетех васкет да Даьлах кхера яхаш пайхамаро даь васкет. «فقد قال معاذ بن جبل», воӀо аьлар аьнна дувц, «رضي الله عنه», Даьла раьза хилва цунна. Пайхамара дукха вийза асхьаб хиннав из. «يا رسول الله», хӀай Даьла элча, аьлар цо, «أوصني», васкет де сога, аьнна. Хьалха даккха сона дика хӀама, дикача хӀаманца васкет де сона, хӀай Даьла элча, аьнна, МуӀаза пайхамарга хаьттар йоах. «فقال صلى الله عليه وسلم», пайхамаро аьлар цунга: «اتق الله», Даьлах кхералахь, «حيثما كنت», хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, аьнна, пайхамаро васкет дир цунга йоах. Ираз долаш нах хиннаб уж. Пайхамарга дӀахатта йиш йолаш, пайхамаро жоп луча хана цунга ладувгӀа йиш йолаш. Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цу ялсмален чу цу нахаца цхьана гулдолда вай. «فالوصية», васкет, «بالتقوى», Даьлах кхера яхаш деш дола васкет, «تجمع الخير كله», деррига дика хӀама шийна чу гулдеш да из. «ومن تمام تقوى الله عز وجل», цу Даьлах кхерар хьакхоачашдеш долча белхах да из. Хьал васкет, Даьлах кхераш долаш да, Даьлах кхера яхаш долаш дола васкет деррига дика шийна чу гулдеш да из. Иштта из васкет хьакхоачашдеш, из Даьлах кхерар хьакхоачашдеш дола васкет малагӀа да? Из Даьлах кхерар вайгахьа долга хьакхоачашдеш, из хьагойташ дола бахьан малагӀа да? «الحياء منه سبحانه», цу Даьлах вайна эхь хеташ хилар да. Хьал Даьлах кхерар дизза хьакхоачаш хул вай, мича хана кхоачаш хул вай, нагахьа санна вай цу Даьлах эхь хеташ дале. «فإن الحياء من الله», Даьлах эхь хетар, «سبب لكل خير», дика мел долаш долча хӀаман бахьан да сага Даьлах эхь хеташ хилар. «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамаро аьннад, «لبعض أصحابه», ший цхьаболча асхьабашка аьлар цо йоах, «رضي الله عنهم», Даьла раьза хилва царна: «أوصيك», хьога васкет ду аз, «أن تستحي من الله عز وجل, веза воккха волча Даьлах эхь хеташ хилалахь, аьлар цо. Мишта эхь хеташ хилалахь аьнна, масал доаладир цо. كما تستحي من الرجل الصالح من قومك, хьай нахах волаш, цӀена Ӏамал еш волаш вола къонахчох хьайна эхь хеташ санна, Даьлах эхь хеташ хилалахь, аьнна. Тахан моллагӀа вола саг шийна юхе нийсвелча, Ӏалам саг юхе нийсвелча, солихь волаш вола, цӀена Ӏамал еш вола саг юхе нийсвелча, цунца наькъа араваьнна вале, наькъа араваьнна вале, саг юха гӀорт-кх ше дергдолаш долча воча хӀамах. Ламаза цунца хоза ламаза отт из. Цунца хоза гӀулакх дӀахьокхаш хул из. Иштта цу къонахчох эхь хеташ санна солихь волаш вола Даьлах эхь хеталахь, аьнна, пайхамаро масал доаладаьд. أي, цун маӀан: أن تعلم, хьона хар да хьона из, أنه سبحانه, из Даьла волга, ناظر إليك, хьайга бӀарахьежаш волга, مطلع عليك, Ӏайха леладеш дола хӀама из Даьла гуш волга ховш хила веза хьо. Хьона юхе саг хилча, солихь волаш вола, из хьайна бӀарахьожалга хов хьона, Ӏайха харцахьа хӀама дой, цунна гулга хов хьона. ТӀаккха иштта ха хьона, йоах, къахетаме волаш вола Даьла хьайна бӀарахьежаш волга а, из Ӏайха фу леладу ховш волга а ха деза хьона, йоах. ТӀаккха вайга пайхамаро цу хьадисаца беш бола хьехам малагӀа ба? МоллагӀа хьо балха вале, моллагӀа хьо хьарам хӀаман тӀа нийсвелча, моллагӀа Ӏаьса хӀаман тӀа нийсвелча, Далла бӀаргагуш ва-кх со. Хьона юхе уллув солихь волаш вола къонах латташ хилча, цу воча хӀаман юхе гӀоргвацар хьо, иштта Даьлах кхера а кхераш, лорале. Из Даьла хьога хьожаш ва хьона, саг хьожаш хилча, хьо кхераш хилча, ай, Даьла хьайга хьожаш хилча, хӀана кхералуц хьо, аьнна, вайна беш бола хьехам ба из. وأوصانا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро даьча васкетах цхьаькха васкет да-кх, малагӀа да? بالتوبة, пайхамаро тоба делаш аьннад вайга. إلى الله تعالى, лакха вола Даьлага тоба делаш, оаш даьча воча хӀамах дехке а даьле, дегашкара Даьлагара шоашта гешт дар дехалаш, аьнна. فقال لمعاذ, аьлар, بن جبل воӀага пайхамаро, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, حين استوصاه, МуӀаза тхьовра аьннача беса цхьаькха а аьнна хиннад: يا رسول الله, васкет де сога, хӀама хьеха сона, аьнна. Элчано аьлар: وما عملت من سوء, нагахьа санна Ӏа во хӀама хьадой, فأحدث لله فيه توبة, моллагӀа хьай во хӀама карагӀдоале, тоба делахь, Даьлага хьоастаделахь, Ӏайха даьча хӀамах дехке валалахь, аьнна. ومن كمال التوبة, из тоба дизза хьалдизар, إلى الله تعالى, лакха вола Даьлага Ӏа деш дола тоба дизза хьалдизар, أن يتبع المرء السيئة بعمل الحسنة لتمحوها. Къонахчо шийгара во хӀама карагӀдаьлча, шийгара во хӀама карагӀдаьлча, фу де деза цо? Цу тӀехьа дика хӀама де деза цо, цу дикача хӀамано Ӏа даь долаш дола во хӀама дӀадоаду хьона, йоах цо. فعن أبي ذر رضي الله عنه, Аби Заррах дийцад, قال, цо аьлар: قلت يا رسول الله, пайхамарга хаьттар аз, йоах цо, أوصني, васкет де сона, аьнна. Аби Зарра аьннад: васкет де сона, يا رسول الله, хӀама хьеха сона, аьнна. قال, Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: إذا عملت سيئة, во хӀама Ӏайха хьадой, فأتبعها حسنة, цу воча хӀаман тӀехьа дикадар делахь, تمحها, цу дикано Ӏа даь долаш дола во хӀама дӀадоадергда хьона, аьнна, пайхамаро из васкет дир шийга, аьнна. Иштта тоба дар, тоба дар, дехке валар Ӏайха даьча воча хӀамах, цу тӀехьа дика хӀама дар яха маӀан да цун. ومن أجل ما وصانا به رسول الله صلى الله عليه وسلم, васкетах, пайхамаро вайга даь долаш долча васкетах хозагӀа дола васкет малагӀа да? الحفاظ على الصلوات المكتوبات, парз долаш дола ламазаш дий, уж лораде яхар. Пайхамаро васкет даьд вайга парз ламаз лораде яхаш. ХӀана аьлча, из хозагӀа дола васкет хӀана да аьлча, فإنها, из ламаз-м, عماد الدين, дина бӀоагӀа ба из, وركنه الركين, бусалба дин дӀаоттадеш йола, цун чӀоагӀа йолаш йола рукн я из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, لأبي الدرداء аьннад цо, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу асхьаба. وهو يوصيه, иштта васкет лохаш хиннав из. يا رسول الله, васкет де сога, аьлча, пайхамаро цунга даь васкет да-кх. ولا تتركن الصلاة, ламаз ма диталахь, аьннад пайхамаро. المكتوبة, парз долаш дола ламаз, متعمدا, лоӀаме волаш, ламаз ма диталахь, ламаз ца деш ха дӀа ма яхийталахь, аьнна, пайхамаро даь васкет да из. ومن الحفاظ على الصلوات, цу ламаза тӀа хьо лоравалар, из ламаз Ӏа лорадар, фу яхилга да из? أن يصليها المرء في أوقاتها المكتوبات. Ше парз яь йолаш йолча хана чухь ха ца йохийташ, къонахчо ламаз хьадар, из да из парз ламаз лораде яхар. فعن أبي ذر дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: إن خليلي, пайхамара, أوصاني, васкет дир шийга, أن أصلي الصلاة لوقتها, ший ха хьаэттангехь ламаз де аьнна, пайхамаро васкет дир шийга. وأن لا يدع المسلم, бусалба саго ма дуталда, аьлар пайхамаро, الأذكار, азкараш ма ютийла, المسنونات, суннат йолаш йола азкараш, بعد الصلاة, ламаз даь ше йисте ваьлча. Цу тӀехьа йоахаш йола суннат йола азкараш ма ютийла цо. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. Цу ламаза тӀехьа хьоахаяь кхыйола азкараш ма ютийла, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. فتلك وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара васкет да из. Цу тӀехьа вайга азкараш лорае яхаш. فعن معاذ дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده, цхьан дийнахьа пайхамара МуӀаза кулг хьалаьца. МуӀаз, аьлар пайхамаро, аз Даьлах дув ма буъ хьона, хьо дукха ма веза со, МуӀаз, аьнна. Валлахь, пайхамаро дув ца буаш, хьо дукха веза аьлча, цунга кхоачаргдолаш, укх дунен тӀа цхьа хӀама дац-кх. МуӀаз вийлхар йоахар шийга из аьлча: يا رسول الله, аьлар цо, аз Даьлаца дув ма буъ хьона, хьона хьалха дала дезе, сай да волаш мел дола хӀама дӀалургда-м дар аз. Хьо сона дукха веза хьона, аьнна, МуӀазо юха аьлар, аьннад пайхамарга. Иштта пайхамара дукха вийза волча нахах саг ва из МуӀаз. Цунга: يا معاذ, аьлар пайхамаро, أوصيك, хьога васкет ду аз, أن لا تدعن, Ӏа ма диталахь, диттане ма диталахь, في دبر كل صلاة, хӀара ламаза тӀехьа Ӏайха алар, أن تقول, Ӏайха алар. Фуд из? اللهم, Везан Даьла, أعني على ذكرك, хье хьоахавара тӀехьа гӀо делахь сона, وشكرك, хьайна хам бара тӀехьа гӀо делахь сона, وحسن عبادتك, хьайна деш дола Ӏибадат хоза де гӀо делахь сона, яхаш, из тасбихь йиттане ма йиталахь, хӀара ламаза тӀехьа алалахь аз, аьнна, пайхамаро МуӀаза хьалхаяьккхай из. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Дала из яха иман, товфикъ лолда вайна. Иштта пайхамара васкет дезаш болча наха, цун чам болаш болча наха хьоахадергда вай: إن من أعظم وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро даьча васкетах, доккхагӀа долча васкетах васкет да-кх, حسن معاملة الناس, нахаца Ӏайха беш бола болх, из хоза хилийта. Нахаца беш бола болх малагӀа ба? Нахаца хьо балха воале а, нахаца хьо базар еш вале а, нахаца эцар-дохкар вале а, моллагӀа нахаца хьа вӀаший юкъ беш бола белхаш, уж хоза хилийталахь, аьннад пайхамаро. والإحسان إليهم, цу наха Ӏайха дика деш хилалахь, аьннад. وهو يقوي العلاقة بينهم, нахеи хьоцеи болаш бола хоттам чӀоагӀбеш да хьона из, юкъера гӀулакх чӀоагӀдеш да хьона из, юкъера гаргало чӀоагӀъеш да хьона из, нахаца Ӏайха беш бола болх хоза белахь, цу нахаца дика хилалахь, аьнна. وقد كان من جملة ما أوصى به صلى الله عليه وسلم, пайхамаро васкет даьча хӀамах да-кх цхьа дакъа. Аба Заррага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن قال له, пайхамаро аьлар цунга. Мишта аьннад пайхамаро? Аба Заррага йоах пайхамаро: وخالق الناس, адам хьакхелла вола Даьла, بخلق حسن, хозача гӀулакхаца ва хьона Даьла. ТӀаккха Даьла хозача гӀулакхаца хилча, из Даьла дукха везаш мел вола саг хозача гӀулакхаца хила веза. ХӀана аьлча, хьайна дукха везачунгара хӀама хьаэцаш хила веза хьо. Из Даьла дукха веза Ӏа яхар бакъ дале, Даьла хозача гӀулакхаца ва хьона, хьо хозача гӀулакхаца хила веза. Цу хӀаман тӀа вай сутара деш да пайхамара хьадис. Дала адаманца Ӏибадатагахьа а, Далла деш долча Ӏибадатаца а, масса йолча оагӀорахьа Дала хозача гӀулакхаца долда вай. وإن الوالدين, да-нана, сага да-нана, أولى الناس بذلك, эггара наха юкъе Ӏа тӀехьа лакхагӀа, хозагӀа гӀулакх леладе дезар да-нана да хьона. فقد أوصى الله سبحانه, Дала Къуръан тӀа васкет даьд хьона вайга, ببرهما, цу шиннеца дика хила аьнна. والإحسان إليهما, цу шиннена дика де аьнна. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах. Дала йоах: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Оаха васкет даьд шоана адаманга, йоах Дала. Фу васкет даьд? Хьай даьца-наьнаца дика хилалахь аьнна. وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро васкет даьд, بطاعتهما, цу хьай даьна-нанна мутӀахьа хилалахь аьнна. فعن أبي الدرداء дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро васкет дир шийга, بتسع, ийс хӀаманца. ومنها, царех цаӀ фу дар, أنه قال له, аьлар цо: وأطع والديك, хьай даьна-нанна мутӀахьа хилалахь, аьлар пайхамаро. Хьал: وأطع والديك, хьай даьна-нанна мутӀахьа хилалахь, аьнна, пайхамаро сога даь васкет дар хьона, йоах цо. Иштта даьца-наьнаца дика хиларах тара, وإن الإحسان إلى الأرحام, хьай гаргарча наха Ӏа дика деш хилар, из من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара васкетех васкет да из. Саг шийна ваьхав аьнна валац из. Даьца-наьнаца дика хила веза из. Амма бакъда гаргарча нахаца дика хила веза из, пайхамара васкет да из лораде вале. قال أبو ذر, аьлар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: وأوصاني صلى الله عليه وسلم, пайхамаро васкет дир шийга. Фу аьнна васкет дир пайхамаро? أن أصل رحمي, сай гаргало, сай гаргарча нахаца хетта хилалахь аьнна, сога васкет дир пайхамаро, йоах Абу Зарра. Цу асхьабас иштта йоах: وإن أدبرت, хьале дош Ӏотехад цо, وإن أدبرت, из сох дӀавийрза вале а, из соца гаргало лелаеш йоаце а, ай цун маӀан, بعدت, сона из гаьна ваьнна вале а, цунца гаргало лелаелахь аьнна, пайхамаро васкет дир сога, йоах. وصلة الرحم, гаргало хоттар, из гаргало лораяр, تحقق التآلف والتراحم, юкъе болаш бола эрбезам чӀоагӀбеш да шоана из. Гаргало чӀоагӀъеш да шоана из. خاصة, къаьстта, إذا لم تكن مكافأة, мукафаатал цунгахь деце, мукафаатал доацаш, Ӏа из гаргало хьо лорае гӀерте, тӀаккха из гаргало чӀоагӀъеш да шоана из. Мукафаатал яхар фу яхилга да? Нагахьа санна хьона саго, гаргарча саго цхьа хӀама хьаденнад, цхьа хӀама хьадаьд, дика хӀама, Ӏа хьайна хьадаьча хӀаман юха духьал хӀама даьд. Иштта юха духьал хӀама деш а доацаш, вӀалла хьайна хӀама хьадаь деце а, из хьайх гаьна ваьнна вале а, Ӏа цунцара гаргало чӀоагӀъяр, Ӏа из гаргало тоаяр, из юкъе болаш бола эрбезам бакъбеш да хьона из, из эрбезам чӀоагӀбеш да хьона из, йоах цо. أو ردا لجميل, нагахьа санна хьона цо лерхӀам бе хӀама хьаденна дале, Ӏа юхаделча, хьайца хьабаь болаш бола лерхӀама духьал хоза лерхӀам бер да хьона из. Иштта хьабаь бале лерхӀам, баь беце а лерхӀам, Ӏа хоза гаргало юха лелаяр, гаргало чӀоагӀъеш, из хьабакъъеш дола хӀама да хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: ليس الواصل بالمكافئ, хотталуш вар вац хьона, хьайна хӀама хьадича хьо юхаде гӀерташ вале. Из вац хьона дӀахотталуш воаллар. ولكن الواصل, хотталуш воаллар мала ва хой хьона, الذي, из ва хьона, إذا قطعت رحمه وصلها. Хьа гаргара саг хьох дӀахаьдачул тӀехьагӀа, цу гаргарча сагах хьо дӀахетталуш вале, цунцара гаргало дӀа ца йоалийташ, из гаргало хьо лелаеш вале, из дӀахаьда вале, из ва хьона дӀахотталуш вар, из ва хьона Дала боккха мел луш вар, из ва хьона, аьнна, Элчано ший хьадисагахь хьоахадаьд из. Цудухьа вайна гарга мархий бетта чухь дуккха гаргалолаш сов йоахар вай. Марха даста нах чубийхе йоахар вай. Мархаш доастача дийнахьа марха къоабалдувца дахе йоахар вай. Мархий бетта сагӀа дале йоахар вай. ХӀанз къаьстта ер хала хӀама я вай эттар. Из со волча вена вий, вена вац, яха из къамаьл дӀа а даьккха. ДукхагӀа бола маьл малагӀчунца ба, из хьавена веце, хьо дӀавахача дукхагӀа маьл ба. Цо хьаденна деце, Ӏа хӀама дӀадехьийтача дукхагӀа маьл ба. Из гаргалолаш къаьстта чӀоагӀа хьа цу эттача хана чухь пайхамара васкет кхоачашдеш, вай гаргалолаш тоаергьяр вай. ДӀаваха йиш йоацачо телефон тоха, ший аьттув болчо сагӀийна, совгӀата Даьла духьа хӀама дахьийта. ИйгӀа вагӀаш хийла моттиг нийслу, тайпан нах нийслу, цӀен нах нийслу, боккъала дикагӀвар малагӀа ва, хьалха дӀайистхулаш вар ва, хьалха салам дӀалуш вар ва. Из сога хьайистхилар хьежаргвацар со, аьле. Пайхамара васкет да-кх ер. Аз пайхамарга ладувгӀаргдар-кх. Пайхамаро яхар хьадергдар-кх аз, аьле, цу хӀаман тӀа тӀа а тежае, иштта болх бечахьа, Дала боккха маьл лургбар, Дала бусалба наха тӀабена латта бала дӀаайбелла хӀама да бусалба наха юкъе гаргало тоаялар. وإن من وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара цӀаьхха а васкет хьоахадергда вай. Из малагӀа да? إكرام النساء, кхалнах, цу кхалнахаца лерхӀам лелабар. وإحسان معاملتهن, царца долаш дола гӀулакх хоза хилар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: استوصوا بالنساء خيرا. Шуга васкет ду аз, йоах пайхамаро, кхалнахаца дикале гучаяккхалаш, йоах, дикале елаш царца. فعلى الزوج, мара тӀа да-кх, أن يعمل بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара васкетаца никъ бе беза маӀа саго, цӀен-дас. فيوفي زوجته حقوقها, цу ший сесага, цу фусам-наьна хьакъ дӀадала деза цо. Дуккха маӀа нах ба цу кхалсага дӀа хӀама кхоачам бе ца хьожаш, цунна тӀадувха барзкъа кхоачам бе ца хьожаш, дӀакъайлабаьнна, арахьа дӀабаха дукха маӀа нах болаш багӀаш кхалнах ба. Цхьацца цӀен-дас ший де дезаш дола хӀама хьа ца деш, кхалнаха бала болаш дукха фусам-дай ба. Иштта уж моттигаш лелае бокъо лоац, хьай де дезаш дола, хьай хьакъ долаш дола хӀама, чуӀе фусам, тӀадувха барзкъа, баа кхача, цу кхалнахаца Дала оттадаь долаш дола хьакъ дӀалуш хила веза цӀен-да, нагахьа санна элчан васкет лораде из воале. ويعاملها باللين والرحمة. Кхалнахаца цӀагӀа волча хана цхьа шога воацаш, къахетамца из хилар. قال الله تعالى, лакха вола Дала Къуръан тӀа йоах, Дала Къуръан аят доссадаьд, Дала фу йоах Къуръан тӀа: وعاشروهن, цу кхалнахаца дахалаш, мишта дахалаш, بالمعروف, дикача хӀаманца дахалаш, йоах. Юкъе дӀа-хьа деш дола къамаьл эздий долаш. Сага хоза гӀулакх мича цун да, из хоза гӀулакх долаш ва, вац, сенах ховргда? Ховргда, йоах, цӀен юкъе из гӀулакх мишта долаш ва хьажача. ХӀана аьлча, дукха йола ха саго йоаккхаш йола цӀен юкъе йоаккх цо, ший цӀагӀа йоаккх цо. ДӀаараваьнна кӀезига нахаца хоза гӀулакхе хинна чува йиш я саг. Да балха вахача хоза гӀулакхе хинна чува йиш я. Амма бакъда из бокъонца дега чура из хоза гӀулакх долаш нагахьа санна вале, ший цӀен юкъе хоза гӀулакх долаш хургва из, йоах. Из цун дега чу чу а даха, из хоза гӀулакх цун дегӀа лата хилар белгало я хьона, малагӀа я ший цӀен юкъе цо хоза гӀулакх леладер. ومن وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Даьла элчан васкетах да-кх, малагӀа да? الإحسان إلى الجار, лоалахочунца дика хилар. Пайхамаро васкет даь хӀама да из. وإكرامه, из лоалахо Ӏа лерхӀаш хилар. وصلته, цу лоалахочунца хьа гаргало хилар. وزيارته, цу лоалахочунца хьа зерат хилар, йистхулаш хилар, цунца хоттам болаш хилар. Дуккха моттиге лоалахочунца ийгӀа багӀаш. Дуккха моттиге лоалахочунца мол бӀаргаяйташ. Хьайгара доагӀаргдола во хӀама дӀа а даьккха, хьайгара цунна во хӀама бӀарга ца дайташ, цунца хоттам болаш, из волча дӀачу а водаш, из хьачу а воагӀаш, иштта лоалахочунца болх лелабер элчан васкет да. Мишта да из васкет? قال صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: أوصيكم, шуга васкет ду аз, йоах пайхамаро, بالجار, лоалахочунца шо дика хила аьнна, шуга васкет ду аз. Хьажал, тахан иман дилла нах да вай, вай Ӏодувцаш дола васкеташ пайхамаро хьадаь васкеташ да ераш. Уж вайна дагадеха васкеташ дац, е вай вошкара вӀашагӀдехка васкеташ дац. Уж васкеташ да, Даьла салам хилда цунна, Дала халкъа юкъе эггара дикагӀа волаш вола, дунен чу вайта пайхамаро вайга хьадаь васкеташ да уж. ТӀаккха пайхамаро шийга хьааьлча хӀама дергдолаш из саг вале, пайхамара васкет лораде деза цо. فحق الجار, лоалахочун хьакъ, كبير, доккха да, йоах. ومقامه, цун моттиг, عند الله تعالى عظيم, Далла гарга йоккха я цун моттиг. وهو, из, وصية سيدنا جبريل عليه السلام, из лоалахочунца дика хила яхар вай пайхамаро меттале, Жабраил малайко даь васкет да из, لنبينا, вай пайхамарга, محمد صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام, вай пайхамаро йоах, мишта йоах пайхамаро? ما زال يوصيني جبريل, Жабраил малайк дӀа ма даьлацар йоах, шийга васкет деш хилара, بالجار, лоалахочунца дика хила яхаш. حتى ظننت, меттар сона йоах, أنه سيورثه, со велча, са долаш дола рузкъ цу лоалахочоа дӀахьожадеш дий хьогӀ, иззал кхоачаргва-кх хьогӀ из лоалахо аьнна, сона моттал иззал чӀоагӀа Жабраил малайко лоалахо вувцаш, лоалахочунца дика хила яхаш васкет дир шийга йоах цо. وإن من إكرام الجار, лоалахочунца лерхӀам бар, أن تطعمه, Ӏа цунна даа хӀама далар да хьона, مما طعمت, Ӏайха хьайна дуаш долча даа хӀамах дакъа делахь цунна йоах. وتلك وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчан васкет да из. فعن أبي ذر رضي الله عنه, Аби Заррах дийцад-кх, قال, цо аьлар: إن خليلي أوصاني, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамаро васкет дир шийга. Мишта васкет дир? إذا طبخت مرقا فأكثر ماءها ثم انظر أهل بيت من جيرانك فأصبه منها بمعروف. Ӏайха даа хӀама кийчдеш хилча, цох хий дукхагӀа дӀа а техе, дукхагӀа делахь из даа хӀама, аьлар цо. Цу Ӏайха кийчдеш даа хӀамах цу лоалахочунна цу чура дакъа делахь, аьлар цо. Хьал иштта лоалахочунна дакъа далар, лоалахочунна сагӀа далар. Тахан вай лоалахочунна пӀаьраска бийсан сагӀа лу вай. Вешта мархий бетта сагӀа лу вай. Дала из вайна юкъе латташ дола сагӀа совдоаккхалда вай. أيها المؤمنون، إن من الأخلاق الكريمة, сий долаш долча гӀулакхех да-кх, التي وصانا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро вайга иштта васкет а даь, вайга лораде аьнна долаш долча, хозагӀа дола, дикагӀа долаш дола, сий долаш дола гӀулакхех гӀулакх да, малагӀа да? حفظ اللسان, мотт лорабар. واليدين, ши кулг лорадар. قال أحد الصحابة, асхьабех цхьанне йоах, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цхьан асхьабо, أوصني, васкет де шийга. قال, Элчано аьлар, хьал пайхамаро мишта йоах цунга: هل تملك لسانك, хьай метта доал деш вий хьо, аьлар цунга пайхамаро. قال, цо аьлар: فما أملك إذا لم أملكه, ай, укх метта сона доал ца делой, сенах доал дергда аз, аьлар цо. قال, Элчано аьлар: أفتملك يدك, хьай кулга доал деш вий хьо, аьнна. قال, цо аьлар тӀаккха асхьабо: فماذا أملك إذا لم أملك يدي, укх сай кулга аз доал ца дой, сенах доал дергда аз, аьнна. ТӀаккха Элчано фу оал хьажалаш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: فلا تقل بلسانك, хьай меттаца да ма алалахь, إلا معروفا, дика дош мара. Метта доал ду яхе, ях, дикадар мара хьай меттага да ма алийталахь. ولا تبسط يدك, хьай кулг Ӏо ма кховдийталахь, إلا إلى خير, дикача хӀамага мара. Дикача хӀаман мара хьай кулг дӀа ма кховдийталахь, дикадар мара хьай меттага да ма алийталахь. وذلك شأن المؤمن, иман долча сага болх ба-кх из, иман долча сага болх ба из. ТӀаккха тахан дуккха моттиг нийслу адама хьарам хӀаман юкъе чудахе, хьарам хӀаман кулг тӀакхувдаш. Из пайхамаро даь васкет да, хьарам хӀаман кулг тӀа ма кховде, воча хӀаман хьай кулг тӀа ма кховде. Иштта дукха моттиг я вай, вай гӀийбата юкъе чуухаш. Вай гӀийбата юкъе дахе, дуккха гӀийбаташ ду вай. Къаьстта укх заман даьржа-даьржа, чӀоагӀа ийрча болх ба латташ. МалагӀа ба из болх? Адамо гӀийбат дар. Телефонца а, вешта компьютерашца а, тӀехьагӀа дунен чухь гуччарна дукха говзаленаш я, уж гӀийбаташ адамашта юкъе даьржад. ТӀаккха цхьан Ӏалам саго йоах, шийга хаьттача: «Хьо гӀийбат деш бӀарг мишта го тхона вӀалла а, Ӏа гӀийбат деш мишта хоза тхона?» — аьлча, «Ӏовдал вац со, — йоах цо. — Эггара чӀоагӀагӀа сай дикаш, сайна дезача дийнахьа, къематдийнахьа, уж сай дикаш наха дӀа-хьа деккъал Ӏовдал вац со», — йоах цо. ХӀана аьлча, цо сенна йоах аьлча, цо гӀийбат дича, цун мел йола Ӏамал, цо сагӀа денна дале, цо ламаз даь дале, цо марха кхаьба дале, цо хьа мел яь йолаш йола дика Ӏамал цо гӀийбат деш наха дӀатегья. Укхун Ӏамал кхоачалой нагахьа санна, цар къинош, цар даь долаш дола во хӀамаш хьадехкаргда. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лаьза аргда йоах: «Везан Даьла, аз хьадаь хӀамаш дац ераш, дикаш корадича. Хьанехко хьо гӀийбат даьдар, цун дикаш хьона хьатӀаяздаьд», — аргда. Масала, цхьанне аргда: «Везан Даьла, е во хӀамаш аз да мишта даьдар? Ӏа сагах гӀийбат даьдар, хьа дӀадала дика доацандаь, цун вонаш хьона хьадахкад», — аргда. Боккъала дехар дергдар вай. Ховш хилча-м саго дергдац из. Цхьадола хӀама хет вайна, вай из къамаьл дӀадийцача, из цунах вай хоттаме оттадергдоацаш санна. Тахан кегийча наха хет, из чу яздича, чу из дийцача, чу цхьацца во хӀама арадаьккхача, из телефон дӀайоайича, из йисте долаш санна. Далац шоана из йисте. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала махьшаре хьадоаладергда шоана из. «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد», йоах Дала Къуръан чу. Хьа багара цхьа дош даардаьд ма дац хьона, Ӏа дӀааьнна долаш дола дош къематдийнахьа Дала хьатӀадоаладаь, цунах хьога жоп долийтаргдолаш мара. Цудухьа лоралургдар вай. Ца ховш дола хӀамаш дувцаргдацар вай. Лораша ала дезар лорашка дутаргдар вай. Хьакимаша ала дезар хьакимашка дутаргдар вай. Дийшача наха ала дезар Ӏаламнахага дутаргдар вай. Балха воаллаш вола стройка тӀа волчо ший стройках дар аргда, лаьтта оахачо ший лаьтта оахарах аргда. Боккъала воаш ца ховр дувцаргдацар вай. Ховр мара вай мехка къамаьл деш вецаре, чӀоагӀа сатийна хургьяр вай мехка. Ца ховшар къамаьлаш юкъе а даьха, чӀоагӀа адам хьайре даьккхад. Дала вай мехка латташ долаш дола из уна бала, лазарий бала, вай унахой, масса волаш вола унахошта моаршал денна болаш, из бала вайна юкъера дӀабаьккха болаш, Дала укх мархий бетта чухь ший эггара хозагӀа болча къахетамца ший къахетама наӀараш хьаийла, Дала цу масса йолча саготонах кӀалхардоахалда вай. Дала ер мархий бутт дӀабалалехь, укх маьждигашка тарахь де, рузба де, Ӏийд де Дала аьттув болба вай, Дала цу хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даь долаш долча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда.